Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 13 tarík, 5 mac, 2025. Arkanor bútore ziín niki ingila uttore Mondur hárir border loiyóre ARSA dormiyanor mazé, Mog bair dormiyanor mazé larái óiye hoódde iínor babote. Ar ingila Ziyabbu Sidong lamar mazé Sindi Farangor hoódde zaga yíanor mazé yó Mog bagi loiyóre ARSA loi larái óiye hoódde iínor babote hoiyúm. Ar yar babote ingila kissú Indiyar babote hotá hoiyúm buli acá gorír. Kissú ingila Mog bagi beca beci ingila Arkanor bútore genocide gorá Rohingya koumore cúru goillé yó, kintu manúic asé dé iínor uore beca beci zulum ottacár beca beci gorédde yíanot dahá giyé. Ar ingila ziín niki aijja gór ókkolor mazé ingila Mog bagi ókkol goli goríyóre beca diyar Rohingyar fuain ókkol dóri dóri lastar mazé ingila loizar goi, lasta banibálla, gór banibálla buli hoiyóre beca beci ingila kissú ingila ziín niki ítarar zaga ókkol asé, táke dé ingila ofis ókkol asé dé asé, ítarar eçe haz goríbálla buliyóre kissú gura gura fuain, atbucca atbucca manúic, juwan fuain ókkol dóri dóri ingila kuli loizar hoódde yíano zana giyé. Ar ingila Mog bagi ítarare beca diyar ingila dinor ingila 6ta bade, ar entú mogoribottór 8ta bade manúic iínore eri de hoódde yíano zana giyé. Ar ítara beca beci ingila kissú farar mazé Rohingya koumore beca diyar hámla gorédde yíanolla buli ingila ziín niki Rohingyar bútottu ingila tinnúa hátiyar dóijje dé party asé, uggwá óilde RSO, ar uggwá óilde ARSA, ar uggwá óilde asé ARA group. Ítarar dormiyanor mazé Mog bagire zobordosto beca beci ingila muúmikká hámla goríbolla beca beci tará tinnúa organization miliyóre ingila ham goríbo hoódde yíano zana giyé. Ar ingila ARSA r torfóttun beca beci aijja Mog bagi loiyóre mukabela gorá goijjé hoódde yíano dahá zar. Ar ingila ziín niki tará VDP ókkol bair goijjé, ar ingila tará record mutafek, ziín niki ingila tará report mutafek, beca beci ingila Mog bagi loiyóre hámla goré din bodin. Ar Mog bagi ingila public ore sai saiyóre ARSA buli hoi hoi yíano yían fake news ekká misá hotá hoi hoi Twitter or mazé edduwa pec gorér. Ar duniyare Mog bagi ókkolore enzam ókkol dedde ARSA r uore yíano dahá giyé. Aró ingila ekkán aijja uggwá Twitter or mazé RSO r ekkán statement fai giyé dé, ér bútore Mogor ziín niki ingila kissú Mog asé dé asé, ítarar torfóttun RSO lla buliyóre yó beca diyar enzam ekkán diyé dé dahá giyé. Hongila hoilé ziín niki RSO hoódde íba Bangladece faledde, ar ingila Bangladece, ar ingila Bandorbonor Naikansurir mazé táke dé RSO organization íba, ar ítara foillá añára loi miliyóre ham goríbolla buliyóre kucíc goijjé. Lastottu tará añárar fous ókkol, Mog ókkolore beca beci maronor fúañre fúañre añára yó tarár ingila Rohingyar RSO r organization fuain ókkol 300or hañsé hañsé maijjé hoiyóre ingila enzam ókkol diyóre leikké dé yíantu zana giyé. Ar ingila uggwár báiyor report mutafek, ar ítara ziín niki hoódde asé, ítara añári no fare dé, ítarar ziín niki Mog ókkolor fous, public ókkolor hotár uore táibo dé yíanolla buliyóre ítarare dilor mazé cánti kúci rakíbolla buli tarár zuab taráre der buli hoiyóre ingila Twitter or mazé Mogor leikké dé yíantu zana giyé. Ar yar babote ziín niki ingila ar Busidong or mazé yó beca beci ingila ARSA loiyóre Mog bagi loi hámla óiye hoódde, yíano onora hoddúr research, hoddúr sóiyi, onora research goró, kintu ingila zedún niki Rohingyar bútore hátiyar dóijje dé tinnúa party llai, onora beca beci ingila ham goríba buli añárar torfóttun acá gorá zar. Allaye yaki tuáñrare cánti gorí ettefakor sáte ham goríbolla mouka diyé, hás gorí Bangladecor hókumote añárare beca beci ingila dhoóñr ekkán ehsáni goijjé, beca beci ingila maramari haçahaçi sírattún, ar ingila beca beci ingila organization ókkolore, ingila opposite group ókkolore milai diyóre, ar ingila kemor bútore cánti ainné de yíanollá beca beci ingila dhoóñr dhoóñr manúic ókkole yó Bangladecór hókumotollá, pablikollá welkam goijjé dé, yiáno dahá giyé beca beci kúci lager. Ar hás gorí manúic ókkol yá gúnzai farer, beca beci íngila ek báire ek bái Ali hásrot no rakíyore, íngila tabar sáte ham gorí zadde, yiánor modé añárar torfóttun beca beci welkam. Ar yar babote ziín niki íngila ar Busidongor modé yó ar íngila kissú manúic ókkol, íngila aijja tinnúa manúic dóri loi giyé goi Mog bagiye, uggúa óilde Fuimali Noafara, ar yá uggúa óilde zasse Jummafara hoó de zaga yiánor, ar uggúa Handongor, íbar nam óilde zasse Zahid Husen, ítarare óiya óiya bahana ókkol diyóre thiañlla buli Mog bagiye nakkotor modé dóri loi giyé goi. Aijja súañr din óiye dé honó fuaindor, honó maincór, honó hóbor giri nái dé yiáno zana giyé. Mog bagir hañsé íngila pablik ókkole rikuwes goijjé re hoó de añára no loi za, honó loi giyé hoói no fari buli hoiyóre ítarare zuab diyé dé yiáno dahá giyé. Ar yar babote ziín niki íngila kissú Bangladecór Prime Minister Doctor Yunuse beca beci íngila Rohingya koumor e saidottu tákiyore, yián uddúa miliyore, beca diyar íngila kemor bútore notun manúic ókkolore íngila dhoóñr dhoóñr gór ókkol ar malfottor ókkol dibolla buli UN or uddúa IOM ore beca beci dorhas goijjé. Ar yiánor modé beca beci cúkuriya. Ar ítarar torfóttu decór modé íngila honókkan góthonari ar íngila no goríbolla muúmikká ítara bettafar sáte ham goríbolla buliyóre Doctor Yunusor torfóttu íngila toiyari loiyé. Ar yar babote ziín niki India dua Pakistanor modé larái óiye dé íbar modé beca diyar kissú íngila ar íngila beca beci ziín niki Pakistanottú kissú íngila hóti óiye, ar Indiattú yó beca diyar fous ókkol íngila házaror uore foijjonto mora giyé dé yián ebela fous ókkol tuli tuli aner dé kintu házar uore dhiyañ yó hoó de yiánot dahá giyé. Ar íngila beca beci íngila roket pilin ókkol, dhoóñr dhoóñr earplane ókkol mariyóre Pakistane borbad gorí diyé dé. Ar tin borat gorí íngila arai borat foijjonto Indiar luksán, ar íngila adá borat íngila kissú Pakistanor kissú zaga ókkol íngila beca diyar íngila sóiyi dé yián zana giyé. Yar baade ziín niki íngila Indiar uggúa pailot sola de uggúa maiyafua íbare Pakistanor torfóttun dóri loi giyé goi, ar loi zonor fúañre fúañre íbare eri no dibálla ítarar torfóttun beca diya íngila dorhás goillé yó kintu íbare eri no dibó. Ar íngila ziín niki Pakistanor mujahid asé, ítara hoiyé buli hoiyóre, ar íbare añárar decór modé biya gora foribó buli hoiyóre, íngila zóuta ekkán noiya enzar misá hotá hoiyé dé yiáno zana giyé. Ar íba uggúa pailot sola de uggúa maiyafua íbare, ar íbare íngila Pakistanor modé íngila házar házar espart espart maiyafuain ókkol asé, ínore biya no gorí íngila borgo maiyafua uggúare íngila tarár torfóttu biya goríbo dé yián onora ki buzó báiyain? Noiya Indiar hóborottún noiya enzam ókkol diya giyé dé yiáno dahá giyé. Ar íngila beca diyar íngila Kacmiror kissú íngila Indiar maincé pablik ókkol dóri dóri loi aiccé, ar beca beci íngila ziyólot diyé, ar íngila Indiattú kissú uggúa beca beci íngila siyasot goré dé uggúa hókumotor íbar torfóttun Rohingya ókkolore, Bangali ókkolore beca beci naforot goré, ar ítarare íngila Bangladecór modé wafes íngila foóñsai diyé, duñrai diyé, baijja taijjai, ar íngila Bangali Rohingya zodi Indiar modé táke dé óile, ítarare beca diyar íngila hámla goríballai, zulum goríballai buliyóre hókumotore ordar diya giyé hoó de, yiáno zana giyé. Ar íngila ziín niki Indiaye foóila fottón lóti íngila beca beci Rohingya koumore, íngila Rohingya asé dé ínore, rifujiyore jenosaid goijjé Hindu ókkole, beca diyar naforot gorédde, yián ekkán beca beci Rohingyar ferecanir hóbor. Ar íngila Bangali ókkol báiyain dóri Bangladecót asé dé ítarare yó baijja baijja duñrai dibálla hókumotore íngila pablik Hindu ókkole ordar goijjé hoó de yiáno zana giyé. Ar íngila uggúa zibá niki íngila Nepalor uggúa, Mogor uggúa zimma adai goré, íbar torfóttun íngila kissú manúic ókkol, morotfuain ókkol, ziín niki fous ókkol banaiyóre Arkanor bútore larái goríballai ítarar torfóttu toiyari gorér hoó de yiáno dahá zar. Ar íngila beca diyare kissú íngila tarár ham horosori ar bizines ókkol baraibálla buliyóre íbar torfóttun ettefakor sáte tuemen nain loiyóre mocora goijjé dé yíanttún zana giyé. Ar íngila Amerika, Saudi Arob, ar éngilla ziín néki Katar, ítarar dormiyanor modé ettefak sáte éngilla ar becadiyar ham gorí zaibállai, agagura ze decór modé war crime soler, íinoré joldittú joldi rukibállai, ar íinoré ham íinoré bondó goríbálla bóli, tarár dormiyanor modé discuss ókkol goríbálla bóli óre asé, ar mocora goríbou. Ér bútore beca beci éngilla Amerikan ettór ekkán bituana dec ói baade yó, ítara éngilla dec íinoré éngilla larái ókkol tíya goráiyoré, fúañti ettefak sáte ham gorí zaibálla bóli óre, íbar torfóttun éngilla order diya giyé, ar íba foóila sáte Saudi Arab modé bañcá loiyóre éngilla dol óiyoré hotábattá hoibó de yíano zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saidé yíanolla cúkuriya.